Ho costruito una bella casetta nel mezzo dei coppetè Ci ho messo sette camini, sette bagni e un bidè E dalla mia finestra vedo persino che passa il papa E quello mi urla a gran voce, la casa tua mi pare crollata Dal miterazzino vedo le zoccole pietralate Che urlino tutte in coro, da sicuro staccata e crollata Signori, scusate se canto ma mia moglie mi ha detto che è incinta Come tutti, c'è una famiglia, c'è una mia moglie Fino a che c'era la convivenza, tutto bene Quando è diventata la mia moglie Fai questo, fai quello, fai quell'altro Infatti che c'entra la mia moglie e lei, io sono tassinato la professoressa Che poi professoressa, per me è una maestrina Tutta quella maestrina La rompi i coglioni, signori, che vuoi un po' di capire De prima categoria Se dico qualche sfonnone, mi guarda con l'occhi brutti O qualche volta non ha capito Ad ora lei mi bacchetta Non, no, no, perché non lo devi dire Se puoi andare un po' più veloce però, perché stiamo di corsa Inversione subito Ma dove te il posto di blocco, mica la posso fare qua Pezzo del merdo, ormai devi andare avanti Se no te spariamo, vai avanti Non te ferma, vai avanti Vai avanti, fai finta di niente Fa uno scherzo, spariamo a te la guardia Hai capito Vai avanti, fai finta di niente Senza assimare come la soccola Guida, forza Guida, guida Vai Abru, mi servi lucido E te pezzo del merda Fai una stronzata e ti spariamo in testa Ma stai con noi Da me il portafoglio In questo modo tengo io Grazie a tutti